roleplay to the bedroom. Like, this isn't the place to do it. Hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me again. We are finally watching the last episode of Our Skyy. Well, I mean, technically we've already watched the last episode, but we're finally watching the second A Boss and a Babe episode of Our Skyy, which is the last one that I have to watch. It has taken me so long to finish this series, so I massively apologise for that. I didn't realise how long it had been since I last uploaded a reaction video to Our Skyy, but it has been like a month, so I am so sorry. But we're finally finishing it today, and then I can properly discuss my final opinion on like which one's my favourite and what I thought of Our Skyy as a whole. So let's watch this episode and then I'll discuss everything at the end. นี่เชฟคุณอย่าทำเสียงแบบนั้นสิครับ Yeah. มันปีนนี่นาคุณก็มีสกิลด้านนี้เหมือนกันนะครับคุณเด็กฝึกงานเปิดร้านได้เลยเนี่ย It's true though. We've only ever had scenes of Cher washing Gun's hair. It's cute that they're doing it the other way around. แต่ก็คงไม่ค่อยได้รับลูกค้าเท่าไหร่หรอกมั้งครับ He's wearing the necklace as ปว well. ดหัวจะแย่อยู่แล้ว นี่ไม่ต้องพูดมากเลยนะไอเด็กฝึกงานสระหัวให้แล้วก็นวดคอให้ด้วยนะอย่าให้พี่แหลมต้องพูดมาก ได้เลยครับบอสแหลม Oh, Cher's gonna freaking love this. Being boss for that. How long is it? 24 hours? 48? I don't remember. Gun's so cute. คุณแต่งตัวอย่างนี้ทำไมอ่ะ He's you for a day. ก็ที่เราตกลงกันว่า เราจะสลับตำแหน่งกัน หรือคุณจะแค่ล้อเล่น คนอย่างผมไม่ล้อเล่นนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณคือเด็กฝึกงาน เชิญไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วครับ อย่าไปสายล่ะ ขอเตือนไว้ก่อนเลย ว่าบอสที่นั่นนะดุมาก ดุมากเลยนะครับ Oh god, I love it so much. อ้าว Is he driving as well? นี่คุณแจรถของบอส ไปละไป How's Gun gonna get to work then? Can Cher even drive? Because it's Cher's shirt. That's what I was literally just thinking. Like, there's a bit of a size difference between Cher's chest and Gun's chest. Like, I don't think Gun's fitting into Cher's shirt. ไปไหมนม ผมว่าจะรอรถก่อนนะครับพี่ เช้าๆแบบนี้รถมันติดนะ ดีไม่ใช่เหรอ Yeah. Has Gun ever been on the back of a bike before? Oh my god. This is gonna be. สวัสดีครับ พนักงานที่น่ารักทุกคน You can't just go into the office and be like, I am now your boss, without Gun being there to explain what's happening. I mean, even if Gun's there, this whole thing's bizarre. Like, if you worked in this office, you'd be like, what the fuck is going on? Although, to be fair, you'd be thinking that freaking ages ago. ไอพี่แจ็ค จะพูดอะไรอ่ะ รบกวนให้เกียรติเน็กไทผมด้วย ท
ทำไมวันนี้น้องเชแต่งตัวเนี้ยแปลก He's dressed like Gun. ก็วันนี้ผมไม่ใช่น้องเช ไอเช ไอแหลม แต่ผมคือ ประธานบริษัท He did not fucking put confetti in his pocket to be like, I am the CEO. Like, that's fucking hell. I mean, yeah, sure. Why not? This can't get more ridiculous at this point. Like, what is happening? ๆทำอะไรคะน้องเช อย่าเล่นตรงนี้ไปเล่นที่อื่น เอาผมเป็นประธานบริษัทจริงๆ มันไม่มีใครเชื่อเลยเนี่ย ไม่ถึงมาสาย This is a terrible idea. Right, I'm sorry. This is a freaking terrible idea. Like, at the end of the day, this is Gun's company. Like, sometimes I'm like, I'm too into it because I just can't sit here and just enjoy it because I'm like, this is Gun's company. Like, this is like incredibly detrimental to like the respect that he's built up in his employees. Like, you know what I mean? Like, what the fuck? Take your role play to the bedroom. Like, this isn't the place to do it. อย่ามาอ้างเข้าใจ แหลมมึงเล่นเชี่ยอะไรกับบอสเนี่ย นี่คุณแจ็ค ผมไม่เคยเล่นอยู่แล้วครับ งั้นแนะนำตัวเลยแล้วกัน นี่คือน้องกัน นักศึกษา น้อง ฝึก กัน งานคนใหม่ของบริษัทเรา No one's joining in on this. ในหนึ่งวันนี้ ใครอยากใช้งานอะไรน้องกัน ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ งั้นคำสั่งแรก ผมขอสั่งให้คุณไปซื้อกาแฟมาให้ผม รีบๆอ่ะ อยากกินแล้ว น้องกัน ครับน้องกัน This was such a bad idea. นี่เชทำไมเป็นบอสแบบพี่ล่ะครับ เป็นบอสที่ไม่มีเหตุผลและไร้สาระทำไม โอ้ เนี่ย โห That เป็นบอ is สแบบนี้ you. เป็นเลย พี่คิดว่าพี่เป็นบอสที่ดีมากแล้วนะครับ มั่นมาก บางที We พี่ก็ know มี you เหตุผล do. บางทีก็ไม่มีเหตุผล บางทีก็ Yeah. โคตรเท่เลย บางทีก็คิด Yes, very true. Sometimes you're a fantastic boss. Sometimes you're great. Other times, not so much. The meeting that Cher sat in on the other day, that was terrible. Like, you were not a good boss then. Yeah. It's the fact that Gun's so delusional that he's like, this is nothing like me. I've never done anything like this. Who are you trying to play? And Cher's like, this is you. Like, how can you not see this is you? เป็นผลไม้อะนะ พี่ก็คงเป็นน้อยหนาไม่ก็ทับทิมอะ ไม่เข้าใจ เม็ดเยอะไง They're extra. ไม่เข้าใจอยู่ดีครับ That's so true. ต่อไปเนี้ยนะ ผมจะให้พี่รับรู้ว่าเด็กฝึกงานที่โดนใช้งาน แล้วก็ต้องเป็นที่รองรับอารมณ์เนี่ย มันต้องทนทุกข์ทรมานใจแค่ไหน เจ็บมากไหมครับเนี่ย เจ็บมาก เดี๋ยวพี่โทรบอกแม่บ้านให้เอายาขึ้นมาให้ ทำไมเด็กฝึกงานไม่ไปเอามาให้บอสเองล่ะครับ เอ้า ก็มีแม่บ้านก็ต้องใช้แม่บ้านสิครับ ผมจะให้เด็กฝึกงานไปเอามาให้ผม นี่เป็นคำสั่ง ได้เลยครับบอส มาพี่ถ่ายให้ เฮ้ย อย่ามาแตะเนื้อต้อง You've ตัว also got cream on your face. คุณเป็นใครผมเป็นใคร ให้มันรู้ไว้ซะด้วย ครับบอส จะไปไหนน้อง กาแฟที่ผมสั่ง ผมยังไม่ได้กินเลย เหรอครับ It's all over your face. ปากเปื้อนนะ แล้วบอสอยากกินอะไรล่ะครับ เดี๋ยวเด็กฝึกงานคนนี้จะไปหามาให้
เอาโอยัวยกล้อ2ข้นหวาน2น้ำตาลทรายเจ้าของเจสซี่อยู่ที่ซอย4จำได้ไหม ก็งงอะครับ ถ้าจำไม่ได้ทำไมไม่จด ผมไม่จำเป็นต้องจด เพราะทุกสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ย ผมเมมอยู่ในหัวผมแล้วเรียบร้อย ของเจ๊หนึ่งซอย4เจ๊4ซอย1วะซอย4ซอย1ซอย1ซอย4ซอยไหนกันแน่วะ 414 428 430 นี่ อะไรของคุณเนี่ย ฮะ ก็พี่ Just trying to confuse you ไม่ใช่เหรอครับ ก็เลยอยากช่วยท่อง ว่าแต่ ที่ผมสั่งไปเมื่อกี้จำได้หมดใช่ไหมครับ แต่ผมไปหาเอาก็ได้ครับจำได้อยู่แล้ว เอ้ย เดี๋ยวมานี่ก่อน ทุกคนครับ พอดีว่าน้องกันเขาจะไปซื้อกาแฟให้ผมอะครับ มีใครอยากสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ พี่อ๋อย พี่แจ็ค เอาอะไรบ้างสั่งกับน้องกันได้เลยนะครับ Like, what? Like, what would you do as an employee in this situation? Like, do you play along? Or. Because Cher wants you to play along. But does Gun want them to play along? That is the question. เจ๊ยังไม่หิวอะค่ะน้องเช คือ ผมก็ยังไม่หิวครับ Correct Right. answer. ผมขอประกาศตรงนี้เลยว่า ผม และน้องกันคนเนี้ย เราได้ตกลงกันแล้วครับ ว่าวันเนี้ยผมจะเป็นบอส ส่วนน้องกัน I feel like you would be like, why are we getting involved in your bedroom antics? Like, it really does kind of feel that way. It can't just be me that's feeling like that. แต่ทุกอย่างจะจบลงภายในวันนี้นะครับ ไม่มีการล้างแค้นย้อนหลัง ใช่ไหมครับน้องกัน Yes. ใช่ครับ Through literal gritted teeth. แน่นอนครับ Yeah, it seems that way. ดีมาก เพราะฉะนั้น ถ้าอย่างนั้นอ่อยของง่ายๆแล้วกันค่ะ เป็นส m o o t h i e mixed berries ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย strawberry blueberry แล้วก็ raspberry ค่ะบอส1 ค่ะ ง่ายๆใช่ไหมครับ ง่ายๆ เดี๋ยวลองทวนสิครับน้องกัน บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่มิกซ์เบอร์รี่หวานน้อย1ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับแป๊บหนึ่งนะครับ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ น้องกัน น้องกัน ขอบใจจ้า I don't believe there's not going to be revenge for this. ไทยมิลทีโลชูการ์โจ๊ก3 ย่าน พิเศษ หมูตับไข่ แยกไข่มาต่างหากไม่ใส่ขิงบะหมี่หมูแดงเยาวราชเจ้าในตลาดตรง They're all doing a hymn. เซตที่แถมนะกุ้ยช่ายตลาดนางเลย โอ้โห นี่ถามมันอยู่ที่เดียวกันไม่ได้หรอครับมันคนละที่คนละยอดเลยนะ ใครมาโวกเวกโวยวายหน้าห้องผมเนี่ย เมนูแต่ละคนนี่ อยู่คนละฝากของเมืองเลยนะครับ ดีครับ งั้นก็ต้องรีบไปสิครับ เอ้า เดี๋ยว What พ now? อดีว่าผมอยากกินขนมไข่เต่าอะ ลองไปถามเปาวุ้นจิ้นดูไหมครับ เพราะว่าเปาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า ไปซื้อเองไหมล่ะครับ ไปซื้อที่ไหนก็ไปซื้อไปรีบไปรีบมาเลยอะ Also, like, to be fair, if they're reversing their roles, and if Gun is meant to be playing as Cher, like, he's doing a fairly good job at it, because Cher would be like that. If things were the other way around, Cher would also be like, how about buy them for yourself? Yeah. บอส ไม่เป็นไร เพื่อทุกคนผมทำได้อยู่แล้วครับ ทีมนะ ถ้าเราไม่สู้เนี่ย เราก็จะอยู่อย่างทาส You don't even work here anymore. ผมล้อเล่นนะเจ๊ โอยุ้ยเย็นๆ ไข่เต่าร้อนๆ ตามสั่งครับบอส ทำไมมาเร็วจัง เพิ่งครึ่งชั่วโมงเอง โจ๊ก3 ย่าน ข้าวมันไก่ประตูน้ำ ผัดไทยประตูผีบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเยาวราช กุ้ยช่ายตลาดนางเลิ้งส้มตำเจเอื้อน และก๋วยเตี๋ยวเนื้อโชคชัย 4 ทุกอย่างตามสั่งครบนะครับ ทำได้ไงวะ
ผมก็สั่งผ่านแอปสิ ผมจะไปลำบากซื้อเองทำไมล่ะครับ เป็นเด็กฝึกงาน Of course he did. ง่ายจะตาย Of course he did. น้อง ก็บอกแล้วนี่ครับว่าเรา You asked for them เอาอ hot. ย่างนี้ใช่ไหมเอาไปถ่ายเอกสารให้หมดเลย ใบสั่งซื้อสินค้าเนี่ยนะ ใช่ ทำไมอ่ะ นี่เป็นคำสั่งของบอส ครับ ก็แค่นี้ อ้าวไม่ได้ออโต้เหรอ Of course he's got no clue how it works. ว้าย You're gonna break it. ทำอะไรอะคะ No help in the intern. อย่าไปช่วยครับพี่อ๋อย นี่น้อง น้องทำอะไรเนี่ย ทำไมเครื่องมันถึงเป็นแบบนี้ ไม่รู้อะครับ ไม่รู้งั้นเหรอ พี่อ๋อย จัดการเลยครับ จบวันนี้ครับพี่อ๋อย ไม่มีการล้างแค้น นี่ น้องกันคะ พี่บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องถ่ายเอกสารเนี่ย ไม่รู้ก็ต้องถามสิคะดูสิ กดผิดพลาดไปหมดเครื่องพัง เกิดไฟดูดตายมา น้องกันตายไป คนเดี๋ยวนี้เขาก็เสียใจแย่สิคะ แล้วพวกเราจะอยู่ยังไง แล้วอะไรเนี่ยพังทีนึงนะโอ้โห สั่งมานานนะคะกว่าจะได้ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งเจ๋งแล้วก็รู้ซะทุกเรื่องสิคะ อุ้ย ประโยคสุดท้ายนี่แรงไปปะวะ แต่ประโยคสุดท้ายนี่โคตรเด็ดเลยพี่อ๋อย อ๋อยก็พูดไปตามเนื้อผ้านะคะ อย่าโกรธอ๋อยนะคะ I think he's very mad. อันนี้ถ่ายขาวดำอันนี้ถ่ายสี อันนั้น Wi-Fi กดปุ๊บไลฟ์ปื๊ดค่ะ ง่ายๆบอสทำได้ ได้ครับ ออกไปแบบเนี้ย เดี๋ยวใครเขามาเห็น หาว่าผมใช้แรงงานคนแก่ นี่คุณ ลืมไป วันนี้เป็นเด็กฝึกงาน Rude นี่นะเป็นบอสที่มันสบายจริง เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ย คุณก็เข้าใจ What Mate. is gun planning? บอสค่ะ ลูกค้ามาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้รออยู่ที่ห้องประชุม Shit. ๆลูกค้าอะไรเหรอครับพี่อ๋อย ในตารางไม่เห็นมีเลยอะ Yeah, there's a difference between like sending gun out to do like trivial tasks, like to go get food, photocopy shit that doesn't need photocopying, and then actually doing the job that gun does. There's a huge difference between those two things. ให้ลูกค้ามารอเกอร์เองเนาะ ทำได้ดิครับ ก็แค่คุยกับลูกค้า นี่คุณแพทริกค่ะ เป็นเพื่อนของคุณโพชเขาสนใจคุยเรื่องพัฒนาเกมกับฟิโนเมโนของเรา They must have planned this. This can't be an actual client because they wouldn't put Cher in front of him. Especially with guns sat there, like, this can't be a real client meeting. พักทายสิครับ Hi. Nice to meet with you. Actually, I am gamecaster. อ๋อ เกมแคสเตอร์ Nice to meet you. And I am interested in developing a game which uses AR. Same like Pokemon. And I want players to go out and have fun with it. And it's possible if all ages able to play this game. Is Cher will be not perfect. very... Does he not really understand What do you think? English? Have any idea? ผมฟังออก ผมแค่คิดอยู่ I don't think that you did understand what he was saying. Pay for all. It must be a game with AR multiplayer. Let player connect four together and play at the same time. To be fair, he's doing decently well. He was always a very good intern. Can't wait.
to be fair, I mean, I am like, I think I'm doing Cher a disservice because he did work at the company for, I mean, I don't know how long it was, but he worked there for a decent amount of time, and he was a good intern. Like, he had good ideas, so he does know what he's talking about, but he's not the CEO of the company. เลิศมากค่ะบอส แผนของพี่ใช่ปะ ก็ไม่เชิงหรอกครับ จริงๆ ลูกค้าคนนี้เขาอยู่ในดีลอยู่แล้ว ก็แค่เลื่อนมาวันนี้แค่นึง กล้าเสี่ยงเหลือเกินนะ ถ้าผมทำพังขึ้นมาทำไงอ่ะ นี่ He ผม didn't อ think ยู่ that ตรง you นี้ทุกคน would. นะครับ ผมไม่ปล่อยมันพังหรอก อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมแค่อยากให้เชเข้าใจว่าการเป็นบอสเนี่ยมันไม่ได้ง่าย แล้วมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องแบกรับนะครับ ว่าแต่พี่เหอะ เข้าใจหัวอกของพนักงานบ้างหรือยังล่ะฮะ ไปดีกว่า Where's he going? I don't think that this has changed anything. I don't think that Gunn เชิญ has ค่ะ realised how he makes his employees feel. เยี่ยมสุดๆ บอสของเราเนี่ย จะเป็นคนจัดการค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการฉลองปาร์ตี้ครั้งนี้เองนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรล่ะครับ หรือคุณจะไม่เปย์ลูกน้อง You are boss for the day. เอ่อ กัน ถ้าพี่ให้ที่ผมเลี้ยงหมดเนี่ย กระเป๋าผมฉีกแน่ เอ้าทำไมล่ะครับ นี่แสดงสปิริตหน่อยสิ ที่ผมยังเลี้ยงลูกน้องแบบนี้แหละ แต่รู้ป่ะ ผมเนี่ยใช้เงินตัวเองเลี้ยงทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่เคยใช้เงินบริษัทเลี้ยงแม้แต่บาทเดียว แต่ฐานะพี่กับผมอะมันต่างกัน Yeah. เหมือนคุณอยากให้ผมเข้าใจว่าผมเป็นลูกน้องใช่ไหมล่ะ งั้นคุณก็ต้องเข้าใจผมว่าผมเป็นเจ้านายบ้างนะครับ Oh, you Yeah, I know. shit. เปล่าเลยครับ ไม่ได้ย้อน กัน He's back to being P-Gun now that you need ทุ something. กคนครับผม เลี้ยงก็เลี้ยงวะ I don't believe that Gunn is actually going to make Cher pay for everything. ว่าแต่มึงไปกดขี่ข่มเหงบอสเขาขนาดเนี้ยมึงกลัวเขา You กลัว are. เฮ้ย มึงอย่าพูดอย่างนี้ดิวะนี่กูกลัวอยู่ แต่คิดไปคิดมา ก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะสลับตำแหน่งกลับกันนี่หว่า เพราะฉะนั้น enjoy moment เจ๋งไหมเจ๊ เจ๋งมากๆเลยค่ะ Oh, God. ว้าว บอสเขาเตรียมด่ามึงผ่านไหม I don't think that he is, you know. ที่ผ่านมานะครับ ผมอาจทำตัวบ้าอำนาจและซีเรียสกับทุกคนมากเกินไป จนทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ย มันตึงเครียดจนเกินไป ผมสัญญานะครับว่าต่อจากนี้ ผมจะปรับปรุงตัว และไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก ผมขอโทษทุกคนจากใจจริงนะครับ He's so sweet. Oh. บอสของออก He's so cute. Like, it really wasn't his intention to make them feel that way. Like, he's so sincere and he really, like, genuinely just wants to create a good work environment for them. It's the fact that, like, he had no clue that he was being that way. ครับผม แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องให้เครดิตกับคนที่ทำให้ผมคิดได้ ใช่ครับ ขอบคุณนะครับเช ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้าง Always. ผมก็ต้องขอบคุณพี่กันเหมือนกันแหละ ที่ทนความบ้าๆบอๆของผมได้อะ Yeah. Yeah, no, he really does have to thank you for that because you put up with a lot. Like, what the fuck was this? This was insane. But Gunn just went along with it. คุณเป็นเจ้านายนะครับไม่ใช่เด็กฝึกงาน จะมานวดให้พี่ทำไม พ
เจ้านาย ไม่ใช่เด็กฝึกงาน เออ ใช่อะไรของพี่กันเนี่ย What? อยู่ๆก็เสียงดังขึ้นมา ไม่ได้ละ ต้องเรียกประชุมทุกคนด่วนเลย หยุด นั่ง มันใช่เวลาประชุมไหมพี่กัน แต่ตอนนี้ไอเดียของพี่กำลังพุ่งกระฉูดเลยนะครับ ไม่ได้ พี่กันดู Yeah, they're having a กำลัง party. มีความสุขกันอยู่อะ Yeah, พี่กันจะเข้าไปทำให้เขาเจือนเหรอ this isn't the time. Not after your revelation of like ลืมอะ creating a good workplace. มือถือก็จดได้ แต่พี่อยากทำงานอะ นี่พี่กัน พี่กัน พี่กันฟังนะ พี่กันต้องหัดทำงานให้เป็นเวลาบ้าง ไม่ใช่นึกอะไรออกนอกเวลางานเนี่ย ก็จะสั่งให้คนอื่นเขาทำได้เลยอะแล้วอีกอย่างวันเนี้ยผมเป็นเจ้านาย เข้าใจไหม รู้แล้วครับ ว่าแต่เมื่อไหร่จะหยุดเล่นหน้าพี่เนี่ย เล่นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ไม่เลิก หน้าพี่กันตาหลงดียาว Surprising him. หยุด อย่าขยับ แล้วก็ห้ามส่งเสียงดังด้วย เข้าใจ นี่คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย ผม You're ไม่ not ได้ boss ผ today. มเอาจริง คุณรู้ตัวไหมว่าตอนเนี้ยคุณกำลังมีความผิดอยู่ ความผิด คุณไม่ยอมให้เครดิตกับคนที่ให้ไอเดียคุณในการสร้างเกม นี่ ปล่อยผมได้แล้วครับ นี่คืออะไรอะนี่งอนผมอะครับ ไม่ได้งอน ไม่เคยงอนเลย แล้วจะทำเสียงสูงทำไมล่ะครับ นี่คุณงอนผมเรื่องแค่นี้เหรอ ฮะ ผมก็แค่อยากได้รางวัลนิดหน่อย ตอบแทนที่ I'm sure he can give you a little ผมทำให้คุณเป็นไอ reward เดีย if you ask nicely. ได้นะครับ อยากได้อะไรล่ะ ได้ทุกอย่างเลยปะ Oh, don't say yes, เดื it อน could ละ be ดาวอะแล้วไม่ anything. เกินความสามารถของผมเนี่ย ผมสามารถหาให้คุณได้หมดเลย Oh, Cher's gonna ask for something ridiculous, ผม isn't ไม่ he? ขออะไรที่เกินความสามารถของพี่หรอก I'd be concerned if I was you, Gun. Okay, maybe don't be concerned. ไม่รู้หรอกว่าผมอยากได้อะไร It seems like you're being pretty obvious about what you want. ได้สิครับ เดี๋ยวจัดให้ I'm thinking it's not what we think it is. ชอบมากเลยครับ โอ้โอ้เริ่มเข้าใจผมขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ การเป็นหัวหน้าคนอ่ะไม่ง่ายเลยอ่ะ งั้นเพื่อความยุติธรรม ผมจะให้พี่สั่งอะไรผมก็ได้ โอเคปะ นี่ คุณไม่ได้เป็นลูกน้องผมแล้วอะจะให้ผมสั่งคุณอีกทำไมล่ะครับ เอาเล่นๆไง เล่นๆน่ะ คนละ5 ข้อเป็นไง ดีลไหม เพื่อความยุติธรรม I feel like Cher's gonna take much more advantage of this than Gun is. จอดทำไมครับ กำลังสบายเลย ผมขอสั่งให้คุณเนี่ย ตะโกนบอกรักผมกลางถนน ฮะ ผมรักพี่กันครับ ได้ยินไหม รักมากด้วย พอใจยัง Yeah. ยังนะครับ เมื่อกี้มันตะโกนเบาไปหน่อยอะ ไปตะโกนเองเลยไป อาหารที่ใส่ความรักเข้าไปเนี่ย ยังไงมันก็อร่อย It doesn't look like it tastes good. อยู่นิ่งเลยครับ ขอบคุณที่คอยเคียงข้าง และเตือนสติผมเสมอ
ทำให้ผมรู้ว่าเชนไม่ใช่แค่คนรัก แต่ยังคือคู่ชีวิตของผมเลยนะครับ Oh. เชนครับ ผมขอสั่งให้คุณนอน This is where I thought that Guns ordering about would get them. ผมขอสั่งให้พี่กัน รักผมคนเดียวตลอดไป Done. ได้เลยครับบอส เบฟของผม My boss. เบฟของพี่กัน อยู่นี่แล้วนะครับ They're so cute. เป็นคนที่ใจพูดมาดีพอมีเธอแล้วได้ต่อดีมีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจ เธอเปลี่ยนมันที่แสนธรรมดาให้ดูมีความหมายมากมายกับฉันที่ไม่เคยพบจากใคร ไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี I always forget how cute Cher and Gun are. Like, I actually think they're one of the cuter couples, which is saying a lot, to be fair. But I actually think that they are so fucking adorable. It was actually really sweet for them to, like, I mean, it was insane. The whole, like, swapping roles thing was insane. It's kind of like the whole of Our Skyy. Like, they've all been a little bit insane. Obviously, the whole point of it was so that they got to, like, understand each other more, got to experience the struggles and the hardships that each other go through. And they, like, progress their relationship now that they understand each other a bit more. That was really sweet, actually. Especially because, like, they started off as being boss intern, and they've obviously been together for a while since Cher's stopped being his intern. But it's nice that they adapted that part of their relationship back into it at the end, with the, like, each getting to order the other one to do something 5 times. That was really sweet. I want to start off by giving my official ranking of all of the Our Skyy episodes, obviously from 8th place right up to 1st place. So, starting at 8th place, we have, it'll be no surprise to anyone, Star in My Mind. It was terrible, if I'm going to be honest. Nothing happened. Like, nothing at all. In some of the Our Skyy episodes, I was annoyed about things that did happen, but at least something happened. Firmly 8th place. It was the easiest one for me to place. In at number 7, we have The Eclipse. Now, you might be surprised to hear this, because I actually, when I was making those videos, I was saying that I was enjoying it. However, thinking back on it, I don't like the fact that they changed some of the characters. I hated Ayan's character in the Our Skyy episodes, and he was great in the actual full-length series of The Eclipse, so I don't know why they did that. I also hated what went on with guncher. I hated both of their couple storylines. I didn't like how they were resolved or how they weren't resolved, and it just felt so unnecessary that they brought up these, like, actually really serious issues in their relationships and then didn't resolve them. They kind of ruined both of the couples in the Our Skyy episode, in my opinion. In at number 6, Never Let Me Go. And I feel so heartbroken putting Never Let Me Go in the bottom half of this ranking. But if you watched my reaction to the Never Let Me Go Our Skyy episodes, I think you'll be surprised that it's as high as number 6. I didn't like it, and I think that that's because it was the first one that I watched. I think that if Never Let Me Go had been the last,
Our Skyy episode, then it would be much higher. But it was the first one that I watched. I didn't really know what to expect, and it suffered because of that, because the storyline was fucking insane. It was insane, and I had such high expectations for it, which I don't think helped. And I love them so much, and they were the couple that I wanted to just see living their lives happily with not really a lot happening, and that's not what we got. We got a batshit crazy storyline. And I couldn't get over the fact that they looked up that house and it was still there, and they just looked it up on, like, typing in old Thai houses on Google and found the fucking house in the middle of nowhere, and then the box was still. I just couldn't get past it all. I just couldn't. Even thinking about it now is making me upset. Okay, in at number 5 we have Vice Versa. I thought that the Vice Versa episodes had potential. I would have loved it if he actually was a magical child, which sounds crazy after my opinion on Never Let Me Go. However, I really wanted them to be a family together. I thought that it would have been really wonderful for one of the Our Skyy couples to have ended up with a family that would have set them apart from the other ones. It did kind of ruin it for me when it was just their friends had kind of played them, and it was his friend's sister's kid. That was a little bit crazy. However, it did mean that it wasn't quite as insane as, like, time travel. That's the reason why it's right in the middle of the pack at number 5. Number 4, A Boss and a Babe. I don't know why I'm placing this so high, to be honest, because not a lot happened in A Boss and a Babe either. But I just enjoyed it. It was nice to see them again. I wasn't looking forward to watching the episodes, but it rekindled my love for Gun, and I actually really liked that they got to have more insight into each other as people. It really felt that they were progressing their relationship in the Our Skyy episodes, and that they came out of the second episode as a stronger couple, understanding each other so much more. Because some of the Our Skyy episodes felt pointless. It felt like we were just in the same place as we were before it started. But with the A Boss and a Babe ones, it did really feel like, something has happened. Their relationship is stronger because of what they've gone through in these 2 episodes. And it was nice to see that. Now, we don't have a number 3. We have a joint second place, because I just don't think that we can separate them. And that is the Bad Buddy and Tale of a Thousand Stars episodes. I loved them. I'm not gonna lie. I really went into those episodes being like, I don't want to watch this. It was such a struggle for me to sit down and watch the Bad Buddy episode because I really didn't like the series. But they turned it around. I actually really loved it, and I actually ended up having a greater understanding of them as a couple. And I really actually loved Pat Pan's interaction with Tian Pupa. I thought that they were the perfect couples to fit together, and there was so many similarities with them, and I loved how they both helped each other and helped the other couple grow. It was really lovely, and I think it was actually quite nice that the couple that I personally don't like, because I don't think that they have a particularly healthy relationship, that may just be my misunderstanding of their relationship, but Pat Pan, they're the couple that helped Tian and Pupa make their relationship more healthy. I loved that, and the fact that Tian and Pupa ended it getting engaged was just even better. It was wonderful. Yeah, I really enjoyed them. Surprising, but loved it. And
in first place. It could only be one. If you watched my reaction to it, I really don't think that you're going to be surprised that I am putting the My School President episodes in the #1 position. I loved it so much. I genuinely don't think that I've had more fun reacting to anything than those episodes. And I think that it really came across in my reactions as well. I was just so happy the whole time that I was reacting to it. And whilst I could give the same criticism, this is why I think I'm being quite harsh on Never Let Me Go, because My School President I could give the exact same criticisms to. However, I loved that they had so much fun with it. I think that it really came through that the cast were just having a great time. Like, I really think that all of them had just the best time making the Our Skyy episodes. And I kind of love that they put a bit more of themselves into the characters. I think maybe it helps that I am a huge fan of the cast, particularly Gemini and Fourth, so it means that I could watch it and be like, oh my god, that's so Gemini, oh my god, that's so Fourth. Whereas with some of the others, because I don't necessarily follow them so much outside of the shows that they do, I'm not able to have that kind of connection with the show, so that definitely helped in its favour. But I just thought that it was so fun. And I loved that we got to hear Gemini sing a bit more. Gemini is wonderful and I love him so much. I love hearing him sing, and I just thought that it was really nice that he finally got that, because he didn't get a lot of singing in My School President, and it really kind of gave me everything that I wanted that I didn't get in My School President. I mean, there wasn't a lot, to be honest, because I loved My School President, but every tiny little thing that I was like, oh, that would have been interesting if they'd have done that. I feel like they put that into the Our Skyy episode, like Chusan Poor being properly together and being like a guiding couple for Tin Gun. Fucking loved it so much. Pat finally kind of getting a romance, that was wonderful. Whilst obviously I had a different interpretation from a lot of people, but I loved the fact that Tin loved Gun in this one first. A lot of people took it as being like Tin will always love Gun first, whereas I took it as being like a little hint that maybe Gun had more feelings than we were let on to in My School President. But I just loved that. I loved it so much, and I just can't not put it in my #1 position. But I'll hand you back over to me reacting to A Boss and a Babe to finish off this video. I do want to say that I feel like it was potentially obvious that it hasn't been my favourite series to react to on my channel. I feel like it's been disjointed, and I just don't think that it was the right move. But I'm glad that I've watched them all now. And I think that it was quite nice that, like, there's a lot of different series that I've been able to react to and give my opinion on, where I haven't actually watched the whole series and reacted to the whole series on my channel. So it was nice that I was able to, like, give my opinion on The Eclipse and 10 of a Thousand Stars, which are two of the shows that I absolutely loved when I watched them. So I have really enjoyed that. And I hope that you got to enjoy that. Like, I hope that you all got to have an insight into my opinions on all of these different shows, and I hope that you enjoyed my Our Skyy reactions. Obviously, this is going to be the last one, and I am currently reacting to 3 other shows, so there's not going to be anything that's replacing this on my channel. It's already been replaced. But if you enjoyed these reactions, I react to lots of different Thai BL shows, so if you're enjoying this and you want to watch me react to some more Thai BL, then subscribe to my channel. Thank you so much for watching. I really appreciate it, and I'll see you next time.